So mga idol, yan namin, namista namin sa Sibilia, Bohol. Ay, dispiras pa ron mga idol. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory. Ikanta na among dalaga. Don't forget to remember me, my love. Oh, yun lang yun. Sige na lang. Dahil sa kanta doy. 025 lang. Ang aktor na mo. Wow! You are